ChildFund Timor-Leste hamutuk ho governu no parseiru sira ofisialmente lansa aplikasaun SWIFTSafe iha konferénsia daruak, hodi komemora Loron Mundiál Internet Seguru, ne'ebé hala'o iha salaun City 8 Manleuana, Dili. Country Director ChildFund Timor-Leste informa, liuhusi lansa aplikasaun ida-ne'e, oinsá atu proteje di'ak liután ba labarik sira iha abuzu esplorasaun sira liuhusi online. Antes halo ami-nia projetu ida-ne'e iha peskiza hanesan baseline ne'ebé ami halo iha munisípiu tolu, maka Lautém, Dili no Aileu, hatudu katak, dadus ne'e hatudu katak 50% husi respondente sira ne'ebé partisipa iha peskiza ida-ne'e esperiénsia abuzu. I 34% hateten katak sira, kuaze sira asesu ba iha pornografia, no mós 32% sira aprezenta katak sira hetan aproxima husi ema ne'ebé sira la koñese. I ha'u hanoin tanba bazeia ba peskiza ida-ne'e, ami halo ami-nia intervensaun, liuhusi ami-nia projetu ida ami bolu online seguru. Projetu ida-ne'e halo desde 2023 iha Timor, maibé projetu ida-ne'e halo iha rejionál, iha nasaun lima nian, i ami konsege halo ona formasaun ba iha manorin sira, ba estudante sira, no mós ba iha fornesedór servisu sira. Husi lansamentu ida-ne'e, husi ami-nia projetu ida-ne'e, ami-nia esperansa boot katak oan sira, ita-nia oan sira iha Timor bele online, internet ho seguru sira bele hetan, sira bele proteje sira-nia an, i mós inan-aman sira bele kontribui oinsá atu proteje sira-nia an husi abuzu sira, husi esplorasaun sira ne'ebé iha online. Aleinde ne'e, nonu governu konstitusionál mós iha ona polítika atu introdús sistema dijitalizasaun saudavel, hodi bele kontribui ba dezenvolvimentu intelektuál liuhusi plataforma internet. Programa governu nian, iha nonu governu konstitusionál nian, fó abordajen ka fó énfaze maka'as ida mós ko'alia kona-ba dijitalizasaun. Katak ita atu orienta polítika teknolojia iha uzu de internet ba iha ita-nia interasaun, komunikasaun sira, iha ita-nia korrespondénsias ofisiais, no mós la'ós ofisiál, liuhusi plataforma internet. Reprezentante Embaixadór Austrália iha Timor-Leste, Edward Wilkinson, apresia servisu parseiru sira ne'ebé mak governu Austrália apoiu, liuhusi kooperasaun NGO Austrália nian. Ha'u gosta tebes kona-ba programa ida-ne'e, maka modelu protesaun labarik nian ne'ebé holístiku no suporta hametin sistema envolvimentu komunidade nian no dezenvolvimentu hahalok autoprotesaun nian iha foin-sa'e sira. Parabéns ba ChildFund ba sira-nia servisu iha programa ida-ne'e ba rejiaun tomak no inklui Timor-Leste. No ha'u elojia servisu hosi parseiru sosiedade sivíl sira hotu ne'ebé ami apoiu liuhosi programa kooperasaun ONG Austrália nian. Enkuantu governu Austrália apoiu fundu programa rejionál nian iha Timor-Leste kuaze tokon ida durante tinan tolu, hahú husi tinan 2023 to'o 2025.